Pulo tangte hini do, jangre do, hukum do, ong do, keso dunye kithi kejang kan si. Chorolo labangso kami Tiripi amei lapen ke Kangdang amei kami hu. Laso ningkan isi pen Rungsai amei do. Laso ningkan isi Rungsai amei along pini neliphan manpeng alo hisap purosa hisap pen neliphan kedamlo. Lapen laso ateng pen neliphan chetongdunlo. Lapen alanglitum pinpur alo nangkepi isi hini do. Lahai ta neli kepachun eke aphansi Waidak Club pen pachinilo. Isi abang ke longle phelang kachijor kacholak lapen land transfer pen chenglok lahai asai angdeng an tame Karbi Rong Asar Amei mate Karbi Rong Asar atum pen isi NOC nangpi pensi laso kachelar aputhak asai angdeng keklem nangji pu. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen laso isi along cheperaisi longle phelang kachelar laso mate kepek laso abang ke Karbi Rong Asar Amei atum pen NOC pipon pensi nelitum abang ke labang ke transfer pin akam asai angdeng keklempo pusi pini pangdak kami. Lapen ke alanglitum isi hini do pinpur alo nangkepi lahai tame neli pini alangtum aphan Waidak Club pen pachinilo, prapjin pen kapachunji aphan bor-iponbomlo pu. Lapen ke lapen apar tame alangtum Karbi Rong Asar Amei atum laso pirthe pen chi-o nangkok arnam plangdet abangphu atum aphan Rong Asar abangphu atum aphan alangtum cherek cherung pensi alangtum hem basapi aphan alangtum tangka pijir do. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM Rilip aphan ahin pen tame alangtum laso pirthe pen keplang arong asar atum aphan sining kelang ke kele akarjong sining along kele tang arong asar atum aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM Rilip aphan ahin pen suri phokep phokep piponpo pusi pangdak. Thank you.